Ndi mini? Nṋe hafhaḽa hayani dzharaṱani a hashu vho ri ri songo amba mafhungo a vhathu. Zwino mbudziso ya uri khotsi a Yesu ndi nnyi hai i nga to fhindulwa nga Maria ene muṋe. Maria ndi ene ane a nga ri vhudza ngori hupfi ṅwana u ḓivhiwa nga miawe, a nga ri vhudza uri khotsi a Yesu ndi nnyi. And we know that Joseph was not the Jesus khotsi a Yesu. Zwino zwi thoma u ni vhudza uri mini ni ngo funza tokoloshi ino i ḓivha more than you i ḓivha controversy ya u bebwa ha Yesu Kristo uri uri hu tea u dzheniwa nga ngomu mabaini Uri zwino Jesu upfi muya mukhethwa wo ḓa Eh. ni khou kona u pfesesa so houḽa ṅwana u khou tshila vhutshilo ha the now hupfi the now hupfi the.